Yohanes bab 11. Pada suatu ketika, seorang lelaki bernama Lazarus jatuh sakit. Dia tinggal di Betania bersama dua orang saudara perempuannya bernama Maria dan Marta. Maria, yang saudaranya Lazarus sedang sakit, merupakan seorang perempuan yang dahulu pernah menuangkan minyak wangi ke kaki Tuhan dan menyapunya dengan rambutnya. Kedua-dua beradik perempuan itu mengirim kabar kepada Yesus. Tuhan, dia yang kau kasihi itu sakit. Apabila menerima berita itu, Yesus berkata, Sakit Lazarus tidak akan membawa maut. Hal ini berlaku untuk memuliakan Allah. Disebabkan kejadian ini anak Allah akan dimuliakan. Yesus mengasihi Marta, Maria, dan Lazarus. Tetapi apabila dia mendapat berita Lazarus sakit, dia sengaja tinggal di tempat itu 2 hari lagi. Kemudian dia berkata kepada murid-muridnya, Marilah kita pulang ke Yudea. Para muridnya menjawab, Rabi, bukankah orang Yahudi di situ baru saja hendak merejammu? Sekarang engkau hendak pulang ke situ? Yesus berkata, Bukankah waktu siang 12 jam lamanya? Orang yang berjalan pada waktu siang tidak akan tersandung kakinya, karena masih ada cahaya di dunia ini. Tetapi jika dia berjalan pada waktu malam, kakinya akan tersandung karena sudah tiada cahaya lagi. Kemudian Yesus menambah, Sahabat kita Lazarus sedang tidur. Aku akan pergi membangunkannya. Para murid Yesus berkata, Tuhan, sekiranya Lazarus tidur, dia akan sembuh. yang dimaksudkan oleh Yesus ialah Lazarus sudah meninggal dunia, tetapi murid-muridnya mengambil arti tidur yang biasa. Oleh itu, Yesus berkata kepada mereka dengan jelas, Lazarus sudah meninggal. Tetapi untuk kebaikanmu, aku bersyukur aku tidak bersamanya ketika itu. Dengan demikian, kamu akan percaya kepadaku. Marilah kita pergi kepadanya. Thomas yang disebut Didimus berkata kepada murid Yesus yang lain, Ya, marilah kita pergi juga supaya kita mati bersamanya. Ketika Yesus sampai, dia mendapati Lazarus sudah 4 hari di dalam makam. Betania terletak kira-kira 2 batu dari Yerusalem. Oleh itu, ramai orang Yahudi datang melawat Maria dan Marta untuk melipurkan hati mereka yang duka karena kematian Lazarus. Apabila Marta mendengar Yesus datang, dia terus pergi untuk menyambutnya, manakala Maria tinggal di rumah. Marta berkata kepada Yesus, Ya Tuhan, kalaulah engkau ada di sini pada waktu itu, tentu saudaraku masih hidup. Aku tahu sekarang pun apa sahaja permintaanmu akan dikabulkan Allah. Yesus berkata kepada Marta, Saudaramu akan hidup kembali. Marta menjawab, Aku tahu Lazarus akan hidup kembali pada hari akhir. Yesus berkata kepada Marta, Akulah kebangkitan dan hidup. Sesiapa yang percaya kepadaku akan hidup, meskipun dia sudah mati. Orang hidup yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah kamu? Marta menjawab, Ya Tuhan, aku percaya bahwa engkaulah Kristus, anak Allah yang diutus oleh Allah dan yang akan datang ke dunia ini. Setelah itu, Marta pergi memanggil saudaranya Maria dan berbisik kepadanya. Guru ada di sini, dia memanggilmu. Maria pun segera bangun lalu pergi untuk berjumpa dengan Yesus. Pada waktu itu, Yesus belum sampai di kampung mereka. Dia masih di tempat Marta menyambutnya. Apabila orang Yahudi yang ada di rumah Maria untuk melipurkan hatinya itu melihat dia segera bangun lalu keluar, mereka pun mengikutnya karena menyangka dia hendak ke makam Lazarus untuk menangisinya. Setelah Maria melihat Yesus, dia berlutut di kakinya lalu berkata, Tuhan, kalaulah engkau ada di sini pada waktu itu, tentu saudaraku masih hidup. Ketika melihat Maria menangis dan semua orang Yahudi yang bersamanya turut mengalirkan air mata, Yesus sungguh hibah dan terharu. Dia bertanya kepada mereka, Di manakah kamu letakkan dia? Mereka menjawab, Marilah lihat, ya Tuhan. Yesus menangis. Semua orang Yahudi yang hadir berkata, Lihatlah, dia sungguh kasih akan Lazarus. namun demikian ada yang berkata, Dia dapat mencelikkan orang buta. Tidakkah dia dapat mengelakkan kematian Lazarus?
Yesus yang masih terharu pergi ke makam Lazarus, yaitu sebuah gua yang ditutup dengan batu besar. Yesus berkata, Alihkan batu itu. tetapi Marta, saudara perempuan kepada orang yang meninggal itu berkata, Tuhan, sudah 4 hari dia dimakamkan, tentu berbau. Yesus berkata kepada Marta, Bukankah sudah kukatakan kepadamu, kalau kamu percaya, kamu dapat melihat kemuliaan Allah? mereka mengalihkan batu itu. Yesus menengadah ke langit lalu berkata, Ya Bapa, aku bersyukur kepadamu karena engkau mendengar permintaanku. Aku tahu engkau memang sentiasa mendengar permintaanku. Aku menyebutnya untuk kebaikan semua orang di sini, supaya mereka percaya engkau mengutusku. Selepas itu, Yesus berseru lantang. Lazarus, keluar! Lazarus pun keluar. Tangan dan kakinya masih berbalut kain kafan, mukanya masih dilitupi kain penutup muka. Yesus berkata kepada orang ramai di situ, Lucutkan kain kafannya dan lepaskan dia. Ramai orang Yahudi yang datang melawat Maria dan melihat apa yang dilakukan oleh Yesus, terus percaya kepadanya. Namun demikian, ada yang pulang mendapatkan orang Farisi dan melaporkan apa yang dilakukan oleh Yesus. Oleh yang demikian, orang Farisi dan ketua imam mengadakan mesyuarat majelis agama. Mereka berkata, Apakah yang patut kita buat? Lihatlah, orang itu banyak melakukan mujizat. Jika kita biarkan dia terus melakukannya, semua orang akan percaya kepadanya. Nanti orang Romawi akan datang memusnahkan kedudukan dan bangsa kita. Seorang daripada mereka bernama Kayafas, seorang imam besar pada tahun itu, berkata pula, Kamu semua tidak tahu suatu apapun. Kamu tidak paham bahwa lebih baik satu orang mati untuk bangsa kita daripada seluruh bangsa kita dimusnahkan? Kayafas bukanlah melahirkan pendapatnya sendiri. Sebagai imam besar tahun itu, dia bernubuat bahwa Yesus akan mati untuk bangsa Yahudi. Sebenarnya Yesus mati bukan untuk bangsa Yahudi sahaja, tetapi untuk menyatukan seluruh anak Allah yang berselerak di merata-rata tempat. Sejak hari itu, orang Yahudi berpakat hendak membunuh Yesus. Yesus tidak lagi pergi ke sana kemari secara terbuka di antara orang Yahudi. Dia beredar ke daerah bernama Efraim dekat gurun dan menetap di sana bersama murid-muridnya. Menjelang perayaan Paskah, ramai orang Yahudi dari kampung pergi ke Yerusalem untuk menjalani upacara bersuci sebelum perayaan itu. Mereka mencari Yesus. Ketika di bait suci, mereka bertanya sesama sendiri, Bagaimana pikiranmu? Datangkah dia ke perayaan ini? Ketua imam dan orang Farisi telah mengeluarkan perintah bahwa sesiapa yang tahu di mana Yesus berada mesti melaporkannya supaya dia dapat ditangkap. Yohanes bab 12. 6 hari sebelum perayaan Paskah, Yesus pergi ke Betania, tempat tinggal Lazarus yang telah dibangkitkannya daripada kematian. Di situ dia diperjamu. Marta menghidangkan makanan dan Lazarus serta tetamu lain duduk bertelekan di meja bersama Yesus. Kemudian Maria membawa sepaun minyak narwastu murni yang mahal dan menuangkannya ke kaki Yesus, lalu menyapu kaki Yesus dengan rambutnya. Semerbaklah keharuman minyak itu di seluruh rumah. Yudas Iskariot, salah seorang murid Yesus yang mengkhianatinya, kelak berkata, Mengapakah minyak wangi ini tidak dijual dengan harga 300 keping uang dinar, supaya uangnya dapat disedekahkan kepada orang miskin? Yudas berkata demikian bukanlah kerana dia prihatin terhadap orang miskin, tetapi kerana dia yang diamanahkan menyimpan uang bagi mereka, sering mencuri sedikit untuk keperluannya. Yesus berkata, Biarkan dia begitu. Apa yang dilakukannya dimaksudkan untuk hari pengebumianku. Orang miskin sentiasa ada di sekitarmu, tetapi aku tidaklah sentiasa bersamamu. apabila orang Yahudi mendengar Yesus ada di Betania, ramai yang ke situ bukan hanya untuk melihatnya, tetapi juga Lazarus yang telah dibangkitkannya daripada kematian. Ketua imam merancang hendak membunuh Lazarus juga. Ini disebabkan ramai orang Yahudi telah berpaling daripada mereka dan percaya kepada Yesus. Pada keesokan harinya, orang ramai yang datang menyambut perayaan Paskah mendengar bahwa Yesus sedang dalam perjalanan ke Yerusalem.
Mereka mengambil dahan-dahan pokok palma, lalu pergi mengalu-alukan Yesus sambil berseru, Hosana! Diberkatilah dia yang datang dengan nama Tuhan, Raja Israel. Yesus mendapatkan seekor keledai muda lalu menunggangnya seperti yang tersurat. Janganlah takut, wahai putri Sion. Lihatlah rajamu datang menunggang seekor keledai muda. Sewaktu itu para murid Yesus tidak memahami arti segala ini. Setelah Yesus dimuliakan melalui kematian dan kebangkitannya, barulah mereka menyadari bahwa segala yang dilakukan oleh orang ramai terhadapnya telah tersurat dalam kitab suci. Orang yang mendengar Yesus memanggil Lazarus keluar dari makam dan melihat dia membangkitkannya daripada kematian, terus memberikan kesaksian tentang kejadian itu. Dengan demikian, ramai orang datang berjumpa dengan Yesus karena mendengar tentang mukjizatnya itu. Orang Farisi berkata sesama sendiri, Lihatlah, sia-sia segala usaha kita. Seluruh dunia telah mengikutnya. Di antara orang ramai yang pergi ke Yerusalem untuk beribadat pada waktu perayaan itu, ada sebilangan orang Yunani. Mereka mendapatkan Filipus yang berasal dari Betsaida di Galilea, lalu berkata, Tuan, kami ingin bertemu dengan Yesus. Filipus pun memberitahu Andreas, lalu mereka berdua pergi menyampaikan hal itu kepada Yesus. Yesus berkata kepada mereka, Sudah sampai masanya Anak Manusia dimuliakan. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, jika benih gandum tidak jatuh di tanah lalu mati, benih gandum itu hanyalah benih. Tetapi sekiranya benih itu mati, benih itu akan banyak menghasilkan buah. Orang yang sayangkan hidupnya akan kehilangan hidup itu. Tetapi orang yang tidak sayangkan hidupnya di dunia ini akan mendapat hidup yang kekal. Sesiapa yang ingin mengabdi kepadaku mesti mengikutku, dan di mana aku berada, disitulah juga abdiku. Orang yang mengabdi kepadaku akan dihormati oleh Bapa. Hatiku resah. Apa yang akan kukatakan? Patutkah aku berkata, Bapa, jauhkanlah aku daripada saat penderitaan ini? Namun demikian, sebab itulah aku datang menghadap saat ini. Bapa, tunjukkanlah kemuliaan namamu. Ketika itu, kedengaran suara dari langit berkata, Aku sudah menunjukkan kemuliaanku, dan aku akan menunjukkannya lagi. Antara orang ramai yang mendengar suara itu, ada yang berkata, Guru, tetapi ada pula yang berkata, Bukan, malaikat bercakap kepadanya. Yesus berkata kepada mereka, Suara itu kedengaran bukan demi kepentinganku, tetapi demi kepentinganmu. Sudah sampailah masanya dunia ini dihakimi. Kini pemerintah dunia ini akan digulingkan. Apabila aku diangkat tinggi di atas bumi, aku akan menarik semua manusia kepadaku. Kata-kata Yesus ini membayangkan cara kematiannya kelak. Orang ramai berkata kepada Yesus, Dalam hukum Taurat ada tersurat bahwa Kristus yang diutus Allah akan hidup selama-lamanya. Bagaimana kamu pula mengatakan bahwa anak manusia akan diangkat tinggi di atas bumi? Siapakah anak manusia itu? Yesus menjawab, Cahaya itu akan menyertaimu sebentar sahaja lagi. Teruslah berjalan selagi ada cahaya itu, sebelum kegelapan menyelubungimu. Seseorang yang berjalan dalam kegelapan tidak tahu kemana arah tujuannya. Selagi ada cahaya itu menyertaimu, percayalah kepadanya, supaya kamu menjadi anak-anak cahaya. Setelah berkata-kata demikian, Yesus meninggalkan tempat itu, lalu bersembunyi daripada mereka. Mereka tetap tidak percaya kepadanya, walaupun telah banyak melihat mukjizatnya. Dengan demikian, terlaksanalah apa yang dikatakan oleh Nabi Yesaya. Ya Tuhan, siapakah yang percaya akan perkabaran kami? Kepada siapakah tangan Tuhan ditunjukkan? Itulah maka mereka tidak percaya, sebagaimana kata Yesaya lagi. Dia telah membutakan mata mereka dan menjadikan mereka keras hati. Kalau tidak demikian, mereka tentu melihat dengan mata dan mengerti dengan hati, lalu berpaling kepadaku dan aku menyembuhkan mereka. Yesaya berkata demikian karena dia telah melihat kemuliaannya serta berkata-kata tentangnya. Sebenarnya, banyak juga pemerintah yang percaya kepada Yesus. Namun demikian, disebabkan orang Farisi itu, mereka tidak berani mengakuinya secara terbuka karena takut disingkirkan daripada saum Ma'ah. Mereka lebih mencintai pujian manusia daripada pujian Allah. Yesus berseru,
Sesiapa yang percaya kepadaku juga percaya kepada Dia yang mengutusku. Sesiapa yang melihatku juga melihat Dia yang mengutusku. Aku datang ke dunia ini sebagai cahaya, supaya manusia yang percaya kepadaku tidak akan terus tinggal dalam kegelapan. Sekiranya seseorang mendengar kata-kataku tetapi tidak mematuhinya, aku tidak akan menghukumnya. Aku datang bukan untuk menghukum dunia ini, tetapi untuk menyelamatkannya. Ada hakim bagi sesiapa yang tidak menerimaku dan kata-kataku. Kata-kata yang kusampaikan itulah yang akan menghakiminya pada hari akhir. Aku bercakap bukan mengikut kehendakku sendiri. Bapa yang mengutusku memerintahkan aku tentang apa yang harus kukatakan dan bagaimana menyampaikannya. Aku tahu bahwa perintahnya itu membawa hidup kekal. Oleh itu, apa yang kukatakan, kusampaikan sebagaimana disuruh oleh Bapakku. Yohanes bab 13. Sebelum perayaan Paskah, Yesus tahu bahwa telah sampai masanya Dia meninggalkan dunia ini dan pulang kepada Bapa. Setelah mengasihi sekalian orang yang menjadi miliknya di dunia ini, Yesus mengasihi mereka hingga ke saat akhir. Semasa Yesus dan murid-muridnya sedang makan malam, iblis sudah pun menimbulkan niat dalam hati Yudas, anak Simon Iskariot, untuk mengkhianati Yesus. Yesus tahu bahwa Bapa telah menyerahkan segala perkara kepadanya, bahwa Dia datang daripada Allah dan akan pulang kepadanya. Dengan demikian, Yesus berdiri lalu melucutkan jubahnya dan mengikat sehelai tuala di pinggangnya. Kemudian Dia menuang air ke dalam sebuah baldi lalu membasuh kaki murid-muridnya dan mengeringkannya dengan tuala di pinggangnya. Ketika Dia sampai kepada Simon Petrus, bertanyalah Simon kepadanya, Tuhan, wajarkah engkau membasuh kakiku? Yesus menjawab, Sekarang kamu tidak mengerti perbuatanku ini, tetapi pada kemudian hari kamu akan mengerti. Petrus berkata kepada Yesus, Tidak, engkau sekali-kali tidak boleh membasuh kakiku. namun demikian Yesus menjawab, Jika aku tidak membasuhmu, kamu tidaklah lagi mempunyai bahagian dalam apa yang kulakukan. Simon Petrus berkata, Tuhan, kalau begitu janganlah basuh kakiku sahaja, basuhlah tangan dan kepalaku juga. Yesus berkata kepadanya, Orang yang sudah mandi telah bersih seluruh tubuhnya, cuma kakinya yang perlu dibasuh. Kamu memang bersih tetapi bukan semua kamu. Yesus tahu siapa yang akan mengkhianatinya. Itulah sebabnya Dia berkata, bukan semua yang bersih. Setelah membasuh kaki murid-muridnya, Yesus memakai semula jubahnya dan kembali ke tempatnya di meja. Lalu Dia berkata kepada mereka, Pahamkah kamu apa yang kulakukan untukmu? Kamu memanggilku guru dan Tuhan. Tepatlah panggilanmu itu, karena aku memang guru dan Tuhan. Jika aku sebagai Tuhan dan gurumu sanggup membasuh kaki kamu, maka haruslah kamu saling membasuh kaki sesama sendiri. Aku telah memberi teladan kepada kamu semua. Lakukanlah apa yang telah kulakukan untukmu. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, seorang hamba tidak lebih besar daripada tuannya. Begitu jugalah, seorang yang diutus tidak mungkin lebih besar daripada orang yang mengutusnya. Sekiranya kamu mengerti hal ini dan melakukannya, diberkatilah kamu. Apa yang kukatakan itu bukanlah tentang kesemua kamu. Aku mengenal setiap orang yang telah kupilih. Tetapi apa yang tersurat dalam kitab suci pastilah terlaksana. Orang yang makan bersamaku telah berpaling menentangku. Aku memberitahumu hal ini sebelum berlaku, supaya setelah terjadi nanti, kamu akan percaya bahwa akulah Dia. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, sesiapa yang menerima orang yang kuutus, menerimaku. Sesiapa yang menerimaku, menerima Dia yang mengutusku. Setelah melafazkan kata-kata itu, Yesus berasa gundah. Dia pun berkata dengan terus terang, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, seorang daripadamu akan mengkhianatiku. Para murid Yesus berpandangan, tertanya-tanya dalam hati, siapa agaknya yang dimaksudkan oleh Yesus. Salah seorang murid yang dikasihi oleh Yesus duduk bertelekan di sisinya. Simon Petrus pun memberi isyarat kepadanya. Tanyalah, siapa yang dimaksudkannya itu? Murid itu melayah dekat kepada Yesus lalu bertanya,
Siapakah dia ya Tuhan? Yesus menjawab, Orang yang kuberi roti yang telah kucelupkan ke dalam mangkuk, dialah orangnya. Yesus pun mengambil secobis roti, dicelupkannya lalu diberikannya kepada Yudas anak Simon Iskariot. Sebaik-baik Yudas menerima roti itu, masuklah iblis ke dalam hatinya. Yesus pun berkata kepadanya, Apa yang hendak kau lakukan? Segeralah lakukan. Tiada seorang pun yang makan di situ tahu apa maksudnya Yesus berkata demikian kepada Yudas. Beberapa orang murid Yesus menyangka Yesus menyuruh Yudas membeli bekalan yang diperlukan untuk perayaan Paskah atau memberi sedekah kepada orang miskin karena Yudas yang bertanggung jawab atas uang mereka. Yudas menyambut roti yang dihulurkan oleh Yesus lalu segera pergi. Ketika itu hari sudah malam. Setelah Yudas pergi, Yesus berkata, Sekarang anak manusia dimuliakan, dan Allah dimuliakan melaluinya. Jika Allah dimuliakan melalui dia, Allah pun akan memuliakan dia dalam dirinya segera. Anak-anakku, aku tidak akan lama lagi bersamamu. Kamu akan mencariku, tetapi apa yang telah kukatakan kepada orang Yahudi, kini kukatakan kepadamu juga. Kemana aku pergi, kamu tidak dapat ikut. Inilah perintah baru yang kuberikan kepadamu. Kasihilah satu sama lain. Sebagaimana aku telah mengasihimu, kasihilah sesama sendiri. Daripada sikapmu yang saling mengasihi itu, semua orang akan tahu bahwa kamu muridku. Simon Petrus bertanya kepada Yesus, Kemana Tuhan hendak pergi? Yesus menjawab, Kemana aku pergi, kamu tidak dapat mengikutku sekarang. Tetapi satu hari nanti kamu akan mengikutku ke situ. Petrus bertanya lagi, Tuhan, mengapa aku tidak dapat mengikut Engkau sekarang? Aku rela mati untukmu, Tuhan. Yesus menjawab, Benarkah kamu rela mati untukku? Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sebelum ayam berkokok, kamu akan menyangkal aku 3 kali. Yohanes bab 14. Janganlah resah hatimu, percayalah kepada Allah dan percayalah juga kepadaku. Di dalam rumah Bapakku ada banyak tempat tinggal. Jika hal ini tidak benar, tidaklah kukatakan kepadamu. Aku akan pergi menyediakan tempat untukmu. Jika aku pergi dan menyediakan tempat untukmu, aku akan pulang dan membawamu ke tempatku, supaya di tempat aku berada, di situ juga kamu berada. Kamu tahu jalan ke tempat aku pergi. Thomas berkata kepada Yesus, Tuhan, kami tidak tahu kemana Engkau pergi. Bagaimana kami mungkin tahu jalan ke sana? Yesus menjawab, Akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tiada seorang pun datang kepada Bapa kecuali melaluiku. Dengan mengenalku, kamu mengenal Bapakku juga. Mulai sekarang kamu mengenalnya, malah sudah pun melihatnya. Filipus berkata kepada Yesus, Tuhan, tunjukkanlah Bapa kepada kami, supaya puaslah hati kami. Yesus menjawab, Sekian lama aku bersama kamu semua, belum lagi kau kenal aku, Filipus? Sesiapa yang telah melihatku, telah melihat Bapa. Mengapa kamu berkata, tunjukkanlah Bapa kepada kami? Filipus, tidakkah kamu percaya bahwa aku di dalam Bapa dan Bapa di dalamku? Segala yang kukatakan kepadamu bukanlah daripadaku, tetapi daripada Bapa yang tinggal di dalamku yang melakukan semua pekerjaan itu. Percayalah kepadaku, bahwa aku di dalam Bapa dan Bapa di dalamku. Kalaupun kamu tidak percaya akan apa yang kukatakan, percayalah kepadaku karena apa yang telah kulakukan. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, sesiapa yang percaya kepadaku akan melakukan apa yang kulakukan. Malah pekerjaan lebih besar lagi, karena aku pergi kepada Bapa. Apa sahaja yang kamu minta dengan namaku, aku akan melakukannya supaya kemuliaan Bapa ternyata melalui anaknya. Apa sahaja yang kamu minta daripadaku dengan namaku, akan kulakukan. Jika kamu mengasihiku, kamu akan mematuhi perintah-perintahku. Aku akan memohon kepada Bapa, dan Bapa akan mengurniaimu penolong yang akan menyertaimu selama-lamanya. Penolong itu roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerimanya, karena tidak dapat melihat atau mengenalnya. Tetapi kamu mengenalnya, karena dia tetap di dalammu dan akan ada di dalam dirimu. Aku tidak akan meninggalkanmu seperti anak yatim piatu. Aku akan datang lagi mendapatkanmu.
Tidak lama lagi, dunia tidak akan melihatku lagi, tetapi kamu akan melihatku. Oleh sebab aku hidup, kamu juga akan hidup. Setelah tiba hari itu, kamu akan tahu bahwa aku di dalam Bapa, kamu di dalamku, dan aku juga di dalammu. Sesiapa yang menerima dan mematuhi perintah-perintahku, mengasihiku. Sesiapa yang mengasihiku akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan aku juga akan mengasihinya serta memperlihatkan diriku kepadanya. Yudas, bukan Yudas Iskariot, berkata kepada Yesus, "Tuhan, mengapa engkau memperlihatkan diri kepada kami tetapi tidak kepada dunia?" Yesus menjawab, Sesiapa yang mengasihiku akan menurut ajaranku. Bapa-Ku akan mengasihinya, dan kami akan datang kepadanya serta tinggal bersamanya. Orang yang tidak mengasihiku tidak menurut ajaranku, padahal ajaran itu bukan daripadaku, tetapi daripada Bapa yang mengutusku. Aku memberitahumu semua ini ketika aku masih tinggal bersamamu. Namun demikian, penolong, yaitu Roh Kudus yang akan diutus Allah dalam namaku, akan mengajarmu segala-galanya dan mengingatkanmu tentang apa yang telah kukatakan kepadamu. Sejahtera ku tinggalkan bagimu, sejahtera ku sendiri ku berikan kepadamu. Apa yang kuberikan kepadamu bukan seperti yang disogokkan oleh dunia. Janganlah resah hatimu dan janganlah takut. Kamu telah mendengar aku berkata, aku akan pergi tetapi aku akan datang lagi mendapatkanmu. Sekiranya kamu mengasihiku, kamu akan gembira bahwa aku pergi kepada Bapa, karena Bapa lebih besar daripadaku. Semua ini kukatakan kepadamu sebelum terjadi, supaya ketika berlaku nanti, kamu akan percaya kepadaku. Aku tidak dapat bercakap lama lagi denganmu, karena sudah tiba waktunya pemerintah dunia ini datang. Sebenarnya dia tidak berkuasa atas diriku. Namun demikian, aku menjalankan semua perintah Bapa, supaya dunia tahu bahwa aku mengasihi Bapa. Bangkitlah, marilah kita beredar dari sini.